Komið sæl. Ég ætla að fara yfir fyrstu 3 færslurnar í dagbók frá blaðsíðu 32 og þið skulu sérst fletta þar upp þannig getið bara fylgst með hvernig þetta lítur út í bókinni. Og það sem að bókhaldið gengur út á að safna upplýsingum. Á bakvið þetta er kölluð færsla hérna sem við að fara að færa. Bakvið svona færslu eitthvað svona reikningur, nóta, kvittun eða eitthvað slíkt. Og það nú þannig að það skylda að hafa númeraða reikninga ef maður að gefa út sjálfur að gefa út reikninga, og þeir sem að gefa okkur reikninga þurfa að hlíta sömu lögum. Og hérna þá kemur fram hvenær reikningurinn er dagsettur. Hérna 3. janúar. Hér stendur fylgiskjal númer 1. Það þýðir bara að þetta er fyrsti reikningurinn á árinu í þessu fyrirtæki. Það hefur að vísu þetta fyrirtæki sem við erum að færa, að það byrjaði ári áður. Þannig að það er svona eitthvað búið að gerast. En hér höfum við fengið reikning í hendur sem að við setjum inn í möppu og svo merkjum við hann bara út í hægra horninu með 1. Það er til þess að við getum sett hann alltaf rétt inn í möppu ef við tökum hann út. Svo stendur hérna upphæð alls. Hérna, tuska þetta út. Svona upphæð alls. Hún er 223.200. Það þýðir að það að borga 223.000. Heildarupphæðin er 223.200. Þið eruð eigendur þessa fyrirtækis, þannig að þegar það verða að kaupa vöru eða selja vöru, þá eru þið að kaupa. Þannig að hérna stendur vörukaup 180.000 pluss vask út í reikninga Floss ehf. Þetta þýðir það að við höfum keypt vöru og erum ekki að borga hana strax. Heildarupphæðin þegar við kaupum, hún fer alltaf í kredit. Þannig að hér, og þið getið séð upplýsingar sjóð og banka efst á heimasíðu námskeiðsins. Þannig að þessi tala, hún fer á það sem við köllum lánardrottna, og nú skulum við kynna ykkur lánardrottna þannig í leiðbeiningunum. Hún fer kredit á lánardrottna, og ef það er búið að færa alla upphæðina í kredit, þá verður hitt að koma í debit. Sem sagt, reglan er debit á að vera jafnt og kredit. Þannig að hérna svona. Þannig að ef við erum búin að setja hérna alla töluna í kredit, þá verður jafn á upphæð að koma í debit. Og nú skulum við skoða bara þessa færslu. Hún er hér, þetta lítur út alveg eins og í bókin ykkar. Og hér er upphæð alls, og þar sem að stóð að þetta var til reikning. Við erum að fá þetta lánað. Þetta er eins og maður bara fara út í einhverja verslun og segir þetta er út í reikning, og þá vitið að þá er maður ekki að borga strax. Þannig að ég skulle alltaf byrja á því að finna hvar heildarupphæðin á að fara. Hún er að fara alltaf hún fer í sjóð, banka eða lánardrottnin eða skuldunautar. Þannig að svona laga þetta. Þannig að þessi upphæð hérna er komið þá öll, og þá vitið þið, það er sérst auðvelt að þið munið það bara að ef að peningar eiga að koma inn til okkar, þá fara þeir í debit. Ef að peningar eiga að fara út frá okkur, þá fara þeir í kredit. Og þessi upphæð, hún er ekki að fara núna út úr bankanum okkar eða sjóðnum, en hún mun fara það einhvern tímann. Þannig að hún á að fara í kredit, og þá kallast innskatturinn, þegar við erum að kaupa, þá kallast virðisaukaskatturinn innskattur, og
það eru vörubyrðir, við erum að setja þetta á lykil sem heitir vörubyrðir. Þannig að öll upp, nú er færslan öll komin hérna. Þannig að þið sjáið hér hvernig þessi lína lítur út, þessi gula, að það er jafn hátt hér í debit og í kredit. Þannig að hver færsla á sér hér eina línu, allavega í þessari uppsetningu sem við notum til að byrja með. Og þá er það næsta færsla, það er 7. janúar og þá er það fylgiskjal nr. 2. Og hér erum við að selja, hér og það stendur hér vörusala gegn staðgreiðslu, það þýðir bara að borga strax og peningar lagðir í sjóð. Þannig að þessi peningar koma inn til okkar, það eru við sem erum að selja og þeir fóru í sjóðin. Sjóðurinn er bara peningakassi eins og þeir getið séð þar sem sjóðurinn er útskýrður á heimasíðunni. Þannig að þessi tala hér, við byrjum á að taka greiðslutöluna og segjum allt í lagi hvar á hérna þessi 31.000 krónur að koma, þeir eru lagðir í sjóð. Ef við leggjum í sjóð, þá færist talan í debit. Þannig að þessi heildartala, hún á að fara debit á sjóð, þá erum við búin að setja alla upphæðina inn í sjóðinn, í debit, þá verða þessar tvær að koma í kredit. Það er bara reglan. Og 25.000, þau fara þá vörusölu, sjáðu þetta stendur leira hér, sjáðu. Það fer á vörusölu, svona. Peningar lagðir í sjóð. Það er búið að segja okkur að við erum að nota sjóðinn hérna. Og svo er það bara virðisaukaskatturinn, og það er bara svona að læra það, smám saman, vörur er að fara út frá mér, þá heitir skatturinn útskattur. Hér eru vörur að koma inn til mín, eða ég er semst að borga, við skulum hafa það frekar þannig, og þá er það semst innskattur. Við skulum skoða færsluna. Hérna er þessi færsla. Svona. Þá er 31.000, allir peningarnir fóru inn í peningakassan. Það stóð vörusala í textanum, setjum þetta á vörusölu, við erum búin að setja alla upphæðin í debit, við erum að setja þessa þá í kredit. Og skattinn verðum við líka að setja í kredit til þess að koma jafnt út báðu megin og þá er upphæðin 6.000 krónur, hún fyrir kredit á útskatt. Varan fór út frá, við erum að selja og varan fór út frá okkur. Þannig að þið sjáu hér öll upphæðin í debit, vörusala kredit, útskattur kredit. Það er jafnt báðu megin. Nú síðan er hér síðasta færslan í þessu vídeói að það er 8. janúar. Fylgiskjal nr. 3, hér er reikningur fyrir auglýsingum og við eigum að borga aðalupphæðina 14.480. Við eigum að borga og ef við eigum að borga út úr sjóði þá fer heildarupphæðin í kredit. Og hér stendur greitt úr sjóði þannig að við vitum að það er svona og auglýsingar þarna stendur ekki hvert þetta á að fara í raun og veru en auglýsingar við þurfum svona átt okkur á því hvað kostnaður er og þið sjáu það líka í leiðbeiningunum að auglýsingar þegar það er eitthvað svona borgað fyrir eitthvað sem og það er bara notað strax þá er það kostnaður. Þetta er margs konar kostnaðarlyklar eða eyðist fljótt. Það er kostnaður og þannig er auglýsingar, það birtast bara í einhverjum miðli og svo er það bara búið og gert. Þannig að við færum allt svoleiðis á kostnað. Og nú skulum við skoða færsluna og það er þá þessi hér og
og þá sjáum við þetta að það er 14.880 sem fór út úr sjóðnum, þannig að það er alltaf í kredit sem við eigum að borga, heildarupphæðin, og þá vitum við það að hinirnar tölurnar verða að koma í debit. Við erum búin að setja heildarupphæðin í kredit, hinar verða að koma í debit. Og þetta lærist smátt og smátt. Þó að þið skiljið ekki allt í hvelli, þá gerið þið færslurnar, þið lesið ykkur til, gerið færslurnar, svo er þetta síjast inn. Það skilur þetta enginn alveg strax, eða það er þá svona bara frekar undantekning. Þannig að kredit á sjóð og við þurfum að spá í hvert þetta á að fara í debit og við vorum að kaupa, þá fer skatturinn á innskatt og þetta var auglýsingar og þá er það svona aðeins, það er engin dálkur fyrir kostnaðinn, þannig að það þarf að skrifa hérna kostnaður. Það þarf að skrifa kostnaður, það má þetta skammstafa það og þessi tala hér 12.000, hún er kostnaður sjálfur og ég ætla að fara aftur hérna yfir að þessi upphæð alls eins og ég sagði ykkur, þetta er greiðslu upphæð. Þetta er greiðslu upphæð. Þessi tala sem við köllum nettó, það er upphæðin í raun og veru sem að fer inn á eins og vörukaup, vörusölu, kostnað og allt það. Þannig að við tölum bara, ég tala nettó upphæðina, að hún er aldrei að fara út úr sjóði ef við erum að kaupa eða selja, aldrei. Aldrei. Hún fer bara, þetta kostar vörukaupin okkar, þetta erum við að selja vörun á, skatturinn er bara það sem ríkið tekur. Þannig að virðisaukaskatturinn, það er líka hægt að muna svo að virðisaukaskatturinn er alltaf lægsta talan eða verið að kaupa eða selja. Þessi fer inn eða út úr sjóði eða á skuldunauta eða lánardrottna, þið kynnist þessu smám saman. Þessi fer þá eins og hér á kostnaðinn og þetta er virðisaukaskatturinn sem heitir innskattur af því að kaupa. Og þá læt ég þetta duga þessar 3 færslur.